Yeah, proper, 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 proper. Yeah, of course, I'm teta loko Dr. Joe Shirimani yi ndlela Manyangatsi mhaka, and then from there loko suka kwalano ta tlhela na hi response ya Gagash. Hey, a yi suke kusuka man. Yeah, so hi ti 7 ta April a yi suke kusuka guys, a yi suke kusuka guys because a ku na event leyi ri kona a yi hosta hi vo Manyangatsi. So vo Manyangatsi va hosta event, as you can see kwalano yale poster ya the 7 ta April a Gumbani village a xi veri Xikurubi eating house. So event leyi a ku ri khale nyana kha ni yi tiva mina. And then maybe I should also make a video about it, mara ni ku hayi, I doubt it a little bit. Leswi swi endla ku ni doubt that event is because of the sponsor. Loko ni cheka sponsor xa kona laha ni kuma ku it's Sikheto, and va Sikheto na va swi tiva, na va tiva va Sikheto, Sikheto very ku na un'we very Sikheto Nkhambule. I think that was the sponsor there. I know that ni ku hayi, no, let's see how this goes, let's see how this goes. However, that matter a ya ha changi kahle at all, a yi changi kahle at all, at all, at all, at all, a yi changi kahle because Dr. Joe Shirimani yi fike yi responda ka mhaka liya, yi responda ka mhaka liya. So as you can see, fike hi vona Dr. Joe Shirimani yi fika yi tsala that post there. Hey, oh, you cross fast la, oh, you cross fast. Lawa hi famba hi side rali. Yeah, hi fike hi vona yi tsala that post, as you can see. After va Manyangatsi loko vanhu leswi swa vona the same exact date, phela swilo leswi yi swi endla hi siku ra event. Ma yi kuma, so ho hi pfula that post hi kota ku hatla yi kuma laha yi ku leswi yi ni hlwela ku yi kuma. Ho hi leyi post ya kona leyi nga fika yi tsala ku ahee maxaka, mi nga ni languteli eka gigi ya le Gumbani namuntlha. Xivangelo hi leswi, poor communications. As you can see, swa ku ve na problem ya communication, a ku vulavuriwangi kahle, swilo a swi fambisiwangi hi ndlela ya kahle ku hi yo Dr. Joe Shirimani, swa ku a va nga kotangi va kha va vulavula kahle na yona da. So that's what you need to understand about the thing. And then there was also non-payment. By non-payment yi vula yini? Swa ku na deposit a va endlangi vo Manyangatsi, va ngo ta va ta hembela va hi teka chance, but swa ku na deposit a va endlangi, leswi nga fika swi ndleka sweswo. And then from there va ku lava a va ni languterini, ni kombela ku khomeriwa, I would have loved to come but swilo a swi fambisiwangi kahle. Ni ta ni khomela if I don't read it properly, a swi fambisiwangi kahle. Inkomu, ni ta ni khomela ku ni le ku fambeni la, so it's not that easy to read. Leswi yi nga fika yi kombisa swo Dr. Joe Shirimani, so laha a yo kombisa ntsena swi loko a yi deposita no depositiwa. So so swi loko ku ndleke yini laha? So swi loko leswi leswi ndliwaka leswi swo mi kuma ku ku fika ku vekeliwa artist yo karhi like vo Makhadzi, swi tala ku ndliwa hi vona. So it's sort of like we can see it's a marketing strategy. Va tala ku va va ndliwa no va Makhadzi sweswo, mi kuma ku ku ndliwa event va fika va kombisa ku va ta va va ri kona, meanwhile va kha va swi tiva ku vanhu lava va nge va nge yi afford that artist, vo yi vekela ka the poster. And the reason va kha va yi vekela ka poster is because they want to sort of like advertise their event. Hi leswi a ku ndliwa swona. So hi leswi ni swi vonisaka swona ka mhaka ya Manyangatsi, ku a vo yi tirhisa Dr. Joe Shirimani to market their event there, hi ku a va swi tiva ku va nge swi koti ku yi afford. Maybe va nga yi afford nkarhi lowu taka, but da a va swi tiva ku va nge yi afford. Mani kuma, so sweswi swi nga swi vula ntsena ku va invitini before va kuma proper sponsors. Maybe va kuma a va planini ku vona va ta va kha va kuma some proper sponsors, leswi swi nga ta swi kha swi va pfuna ka da, mara swi swi tsandza. Ti kona sponsors to fana na vo Magumuza ni Bra Manyangatsi, maybe a va hleketa swi tano ku na yena i ta fika a sponsora that event. However, a swa ha vangi tano, so swilo swi ye swi onhaka hi ndlela yaleyo. So yi vuye Dr. Joe Shirimani maheteleleni yi tirhisiwa as munhu loyi a nga maketa event, hikuva Manyangatsi swo ka va nga swi plananga swilo swa vona, vo jahelela. Hi leswi mi kuma va jahelela ku va vekela the artist without confirmation ya mhaka ya vona. Ma yi kuma yana i mhaka leyi kha yi endleka. However, yi changi kahle, a yi changi kahle because hi fike hi vona na Gagash a fika celebrate hi mhaka liya. So ho hi ya ka post ya yena hi vona ku i fika tsala ku yini la. Okay, le post ya Gagash, as you can see. So fike hi vona Gagash a fika tsala ku I don't celebrate someone's downfall, but swin'wana swo lava mi ya xikolweni Manyangatsi, hi nge endli ti-event hinkwenu. A ni ma swo ku Gagash na yena wa hosta ti-event and ti-event ta yena ti va ti ri successful. So ko beef leyi hi loko se a kha a rhunga Manyangatsi, a ku mawu mawu, of course u rhuketela ku one ya hlayeka i lava ku hakela Dr. Joe hi YouTube. Ey, so a dyo rhunga kwalano, ndzi n'wi vutisa ku i lava ku hakela Dr. Joe Shirimani hi YouTube na? Hey, so this is actually a serious beef. Hambi like YouTube, hambi u yi tirhise ku yi nga YouTube, more especially here in South Africa. I don't think you can pay an artist mali ya YouTube. It's impossible. That's impossible. Ku hava ku i nga hakela artist hi YouTube. It's impossible. Se a dyo beefa sweswo i lava ku yi hakela hi YouTube na. Ni tlhela ni vona comment yin'wana di nga fa di yi tsala la ni kombela ku yi cheka fast. Loko kha di chinga la Gagashi yi kwihi? Oh, hi leyi yin'wana comment fike di tsala di ku i lava ku hakela Dr. Joe Shirimani hi YouTube leswi a di continue di vula swona sweswo. So na Manyangatsi of course i fika a responda ka mhaka liya ho hi vona ku hi fika a responda swi kwini ho swi lehi nyana i fika a vula ku official a ku vhente ya le Gumbani exikurubi is still on a kombisa ku ya ha ri on. Yeah, and ku na one actor leyi nga susiwa laha ku nga Dr. Joe Shirimani kambe event ya ha ya mahlweni mani kuma yena and then a kombisa ku hayi last screenshot yo provide ku kombisa ku hayi se va yi chunsini. So hi xexo screenshot xa kona va kha va communicate na Manyangatsi xi kwihi ho ni yi lala fonini la leswi ni xi beni a na ha swi tivi ku ni xi vekerise kwihi or ni fanele be pause a ni nga la ku ba pause ka this video. Yeah, so from there fike hi vona yi fika yi confirma na yona a yi kanetanga zange ya ha ya lekisa mhaka mahlweni. So yi confirm mhaka liya and then yi va yi post as you can see. Ni sure ku mi swi voni loko yi kha yi posta mhaka liya laha yi kombisa ku yi nge he. So hi laha mhaka yi nga vuya yi fika koho kwalano. So yes, event a yi ri success. We can say ku yi tirhe kahle to be honest. Event yaleyo hi ta ti-images kwalano as you can see. Vanhu a va tikomba va humile, so we can say their marketing strategy xi tirheni. Vanhu a va yini mara loko ri mpela a vo swi endla hi vomu Manyangatsi a hi swi twisisi ku va nga ha swi endli swi wrong leswi va nga swi endla. It's very very wrong. Loko ri mpela a vo tirhisa hi marketing strategy ma yi kuma yana mhaka leyi. So hi swo sweswo. So of course ni ngo tlhela ni add an additional matter ku nga mhaka yo why ti-event ta ka Gaza ti kha ti fail and stuff like that because swi clear ku most of the events are failing. Ngongo leti to hakeriwa to tala guys leti hakeriwaka ku kuma ku mali yo twala ta fail. Mi nga mi swi voni na hi 2022 ku fail ti-event to tala ngopfu to Giyani Stadium na liya endliweni ya va Gagashi la endliwe leyi na nini le hi le kwini la endliwe kona a endliwe enani ka xikokwani mi voni na yona phela ku ri big event na yona mara vanhu a va nga yi attendanga, there was poor attendance. So there are a lot of events which are failing leswi nga ku endlekeni these days. So what's the problem? That's the question. What's the problem? Because in most cases event leti mi kuma ku va kha ti endliwa vo a ti-tavern ta succeed in most cases. Vanhu va tolovele ku ya ka those places mara letin'wana tindhawu a swa ha talangi ti humelela. Yes, ta succeed at times but a swa ha talangi to tala futhi last year na liya ve ri va as you wish na to mi ti voni ku a ti nga fambangi kahle. So why? Well, it's because the event organizers ta ka Gaza a ti khomananga. Loko va khomaneni swilo swi ta famba kahle. One ku va khomananga because un'wana na un'wana lwa ku endla event more especially ka date vo fana vo Good Friday na swin'wana i phusha ku endla event mara loko a vo twanana ku decide ku loyi i ta endla rini loyi endla rini loyi endla rini loyi endla rini a swi ta pfuna sweswo mani kumani hi sweswo swi endla ku ti-event ti feyila. Ku ku na big artist yo fana yo vo Ben Mayengani ku ri vo mani mani ta feyila ti-event mani kumani. Hi yin'wana ti-problem yaleyo mi kuma ku ti-event organizers a va le ku twananeni a vulavurisani ku va kota ku va make sure swilo swi rhaniwa in a proper way. So loko va kumeka va kha va nga vulavurisani swo boha swilo swi feyila hi ndlela yaleyo. So the only solution to the event organizers ta ka Gaza so the only solution to this matter i ku va make sure ku va zama ku va twanana hi kona swi nga ta va na solution a ku na yin'wana solution other than that. Yeah, so loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.